Engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi sholawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak sholawat, kurang istighfar. Magai? Iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita. Berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkana jamanna to massalawa istighfar banna, de. De, usahakangngi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. وكلهم أولياء الله في السماء وهم في الأرض في البحر، وخصوصا إلى سيدنا أبو بكر أحمد الرفاعي إبراهيم الدسوقي أحمد بدر. وكلهم مشايخنا ومشايخ مشايخنا وكلهم معززين جمعيتنا أحباب العلماء، خصوصا إلى خليل بكر حضرة السيد الشيخ جوهر أصفر، في بسر سمسور أسد سمسور عامر، ولجميع جمعية نهضة العلماء في جنوبية سيدنا شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. يا رسول الله، يا رسول الله، أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, kami ta'zimi, alena anre gurutta Mukarram Kiai Haji Muhammad Asri Kasman, Lc. Beliau adalah Rais Syuriah P PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang yang kami muliakan, kami takzimi, para jajaran pengurus Zuriyah wa Tanfiziyah, pengurus ranting Nahdlatul Ulama se-Kecamatan Pancarijang yang baru saja dilantik, yang kami takzimi dan kita hormati bersama Bapak Camat Kecamatan Pancarijang dan juga Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang. Yang saya hormati seluruh jajaran pengurus, baik lembaga maupun badan otonom. Di tengah-tengah kita hadir Muslimat Nahdlatul Ulama, dan juga terkhusus kami muliakan para alim, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para orang tua kita, para imam, dan para petugas syara, terkhusus juga Bapak Babinkamtibmas dan juga Bapak Wakapolres Kecamatan Pancarijang, Wakapolsek Pancarijang, dan juga Bapak Kepala Desa, seluruh orang tua kami, dan seluruh hadirin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus sohibul wilayah, alena Gurutta Ustaz Sudarman Dauleng selaku Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancarijang beserta seluruh jajaran pengurus. Alhamdulillah, sebenarnya ini saya diultimatum untuk hadiri pelantikan sekaligus mengisi tausiah Maulidul Hasanah tentang juga peringatan Maulid. Saya baru kemarin tiba dari Jawa Timur, langsung acara tadi di Pasetangan, langsung ke sini. Jadi maghrib isya di Pasetangan, langsung ke sini. Alhamdulillah bisa dapat. Alhamdulillah, engkaki pada hadere maddepungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Acara sitongenna ipakengka yang lebih pokok iyanaritu mammaulu. Jadi, iya memang totu istilah napake tau matotta idi, makkeda mettomi tu mammaulu. Imonri tomani tu nengka istilah maulid, makkedaki di bahasa Indonesiana. Tapi sitongenna hakikinna yang paling tepat itu memang maulud. Apa iya ko makkedaki peringatan maulud berarti nabitta iperingati. Iyami ko makkedaki peringatan maulid, wettunna iperingati. Jadi sisala. Iya ko tau mabbicara wettu, apa iya tu nabitta napakketuturituiha Puang Allah Ta'ala lahir hari Senin dan wafat hari Senin. Esso Sining namate, tapi di waktu duha. Kemudian dia lahir di waktu setelah fajar. Jadi sicabekeng. Pertama sakit menjelang kematiannya, ini tu esso Araba di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanatu namega tau de napake iyatu cappu Arabae. Nasaba Rabu terakhir di bulan Safar, di situ Nabi kena penyakit. Iyatona tu napake pahikmae makkeda, iyako meloko mabbura, aja muabbura esso Araba. Ale esso Kamisi atau esso Sining. Karena hari Rabu itu juga Nabi Ayub kena penyakit dan disembuhkan di hari Kamis menjelang malam Jumat itu. Jadi, iyaro tau panritae riolo nalai sejarae, kemudian dia mengambil pelajaran di dalamnya. Jadi, iyako engka peristiwa kejadian, nalai hikmana iyaro, sehingga dia itu seakan-akan makkeda dikhawatirkan kalau terulang. Nah, iyanatu nampai kongka aga-aga biasa natteang makkeda, saya ambil contoh sederhana. Saya sering ceramahkan, makkeda, iyako meki melli kendaraan, beli hari Senin. Karena hari Senin itu ditetapkan rezeki. Iya ko meloki mappassikola, daftar hari Selasa. Karena ilmu itu diciptakan di hari Selasa. Makkiro. Jadi, peristiwa itu diambil pelajaran. Tapi selain itu aja takkeda maja, tidak. Pa mega tau iya ko makkeda berarti iya makanja, berarti iya maja, tidak. Makanya dia mengatakan ada yang paling bagus karena memang ada nilai sejarah di dalamnya. Jadi itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Jadi iya mammaulu'e, iya tu tomatoatta riolo mammaulu tongeng tu, nasaba yasengnge mammaulu 12 bulan. Jadi maderri mopa ya uruntu, mappabbottingi, mappatetto bura, mappanre tammai, mappatetto bura, tapi bukan bulan Maulid. Tania Rabiul Awal. Jadi mahakekai mappatetto bura, mappabbottingi, mappatetto bura. Mega tau makkeda maja nengka tau mammaulu na tania uleng maulu. Iya mettoko makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti Nabitta memettui peringati, berarti sepanjang tahun tu, tania ulenna, taunna. Iyako taunna, 360 esso, 12 uleng diperingati. Makanya nalai simpelna tau matoa riolo dari mengambil dari pelajaran para ulama. Pekko carana? Mabbarasanjiwi. Sininna jama-jamanna napammulaie, mabbarasanji tu. Apalagi menre ase baru, manre ase baru, mabbarasanji. De misseng okko bulo, de naga kapang. Mabbarasanji, oh, Pak Desa. Alhamdulillah. Mahakekai mabbarasanji. Lette bola baru mabbarasanji. Mappabbottingi mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Iya barasanjiewe kitta sejarah, tapi ilalenna menceritakan kisahnya Rasulullah. Magi naibaca iyaro? Ilalenna engka salawa, termasuk mahalul qiyam. Iyako engka tau makkeda dega dasarna, kenroi mala dasar tau panritae nabaca kitta barasanjie. Engka pendapa'na alena Pangulutta Abu Hanifah biasa ubaca, okko kitta'e makkeda, narekko engka tau panrita iteppu asenna ri siddie onrong, maka iyatu onrongnge ko tu onrongnge napaturu barakka'e Puang Allah Ta'ala. Ketika ada nama waliullah atau orang-orang soleh yang disebut, nasaba al ulama warasatul anbiya, iyatu ulamae pawarisi'na nabie. Iyako muteppui asenna iyatu tauwe, maka itu akan datang keberkahan. Na dena gaga tau mappunnai barakka mengalahkan barakka'na Nabitta. Maka ketika disebut namanya Rasulullah, maka pasti di tempat itu turun berkah. Makanya ko mabbarasanji tauwe, pasti nateppu asenna Nabitta. Dan juga bersalawat, maka di tempat itu diisi atau terdapat keberkahan. Nah, aga yaseng barakka, de napita. Yasengnge barakka weddinni irasa. Yang paling gampang, ya ko rasakan makkedaki, tappa makkedaki anre. Iya ko mabbicara anre jolo. Iya ko engka bali bolata mannasu bale, nabawangngi lao bolata, nappa yanre. Malunra ga? Kega makanja yanre ko tauwe palenna iya ko idi makkibua? Biasa bale loppo inasu, dena malunra mana yanre. Magi bali bolae mannasu, iyatona paccukkana mabolong. Iyatona buru nasu balena, tapi malunra yanre. Karena di dalamnya ada berkah, karena orang yang mengantar makanan untuk dia sedekahkan dalam perjalanan itu didoakan oleh para malaikat. Nasaba engka barakka'na sehingga irasa iyatu anrewe malunra. Jadi iyatu ko barakka irasami. Ini baru saya bicara makanan. Iya tosi narekko bola mabbarakka, matennang tu pappeneddingnge monroiwi. Maka iyatu Nabitta, ini kita sudah masuk sedikit ke maulid. Iyatu Nabitta natagur i sahabat, bukan karena tidak sholat, bukan karena tidak mengaji. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Itu ditegur. Kenroi napau Nabitta iya haddesae, okko masigi'e. Makkeda Nabitta, "Aja mupancajiki buru longi bolamu." Nasaba iyatu tau massempajangnge naturungi malaeka. Iyatu tau mangajie naturungi malaeka. Na iyako okkomi bang masigi'e massempajang, okkomi masigi'e mangaji, berarti masigi'e mi nonroi malaeka, de nonroi bolata. Makanya iyatu sempajang sunna'e naanjurkangi Nabitta dibawa pulang ke rumah. Nasaba magai? Supaya engka barakka okko bolae. Tapahanni? Ya. Makanya sholat sunnah lebih afdol kalau dikerjakan di rumah. Adapun sholat wajib, silakan kerjakan di masjid. Tapi aja nokko maneng masigi'e taro sempajangnge. Nasaba iyaro bolae melo tiliseri barakka. Makanya makkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, liseri cahaya bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Jadi, makkitu kuncinna, Pak, Bu. Jadi, iyaro bolae melo liseri barakka. Nasaba iyako engka barakka okko bolae, toli matenna pappeneddingnge monroi. Iya nengka bola de na matenna pappeneddingnge monro, ai bola masala-sala iyatu. Iya, ko de na masetang-setangeng. Iya, nengka bola ko menre te koro de na me matinro matanna. Iya. Engka tau, Pak, makkibua bola maka raja de nulle monroiwi toli tassela-selang, mabela barakka iyatu. Iya. De na tennang. Tapi namo bola-bola biccu mi narekko engka barakka'na, insya Allah. Nasaba iyatu malaeka'e dua versi ulama. Dua versi. De na marigau poda dua ki. Engka tau panrita makkada, iyako to massikkiri, to massempajang, to mangaji, itu malaikat turun bersaf-saf. Tapi iyako pajaki massikkiri, de na de iyatu malaeka'e, toli monro ko tu. Dia tidak pulang. Engka tau makkada kembali. Tapi iyako kita pakai rasa, magi ko tottama masigi'e na macekke pappenedding. Lembut. Iyako makkadaki rewe'i malaeka'e ko to pura massempajang massikkiri, berarti tidak ada kelembutan ketika kita masuk ke dalam masjid. Tapi magi ni rasa. Iyatu ampai, iyako polei malaeka'e, saya pernah diajari itu di tarekat tentang hawa malaikat. Makkeda gurutta, Senur biasa podanga makkeda, iyatu nak malaeka'e nantara tokki untuk bisa tidur. Iya. Makanya ko maccarama te, na to magampang cakkaruddu malaeka, to tania setang. Iya. Tidak selamanya setan. Iya. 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 Magai, saya dulu tidak sepakat, tapi lama-kelamaan saya itu mulai yakin betul bahwa iyana pallebbangnge gurutta itu benar. Magai, makie. Ini saya harus luruskan dulu. Iyaro ibellisi, itu syaitan, narekko purani baca ayat kursi, itu sudah benteng. Bahkan Abu Hurairah kan ipagguru ki ibellisi, makkeda, "Iyako mubaca mui ayat kursi, nappa mututu pintummu, de ulle tembus iyatu." Berarti orang sebenarnya yang membaca ayat kursi itu sudah benteng. Tapi magi makkedaki, magi to cakkaruddu mopa, itu bukan lagi setan, tapi itu adalah malaikat. Apa iyatu malaika'e meresonansi kalbu, napangaruhi atie, sehingga kita mudah tertidur. Makanya kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa je tellu lampa sigaru-garu ni barisi, kada kega je barisi awano na iye. Kenapa? Karena itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, narekko to massikkiri, maderri makkomui paccenne bilang-bilangnge taddenna bawang. Itu hawa malaikat, itu bukan setan. Karena orang yang berzikir itu dikelilingi oleh malaikat. Kemudian yang ketiga, kega wettu, narekko Juma'i, menre'i pakkatobba ko mimbara'e. Oh, nappani. Gaga. Besai galullu matai na deje na melo. Kenapa? Karena itu disebutkan dalam hadis, ketika khatib sudah masuk ke dalam masjid dan naik ke mimbar, Itu malaikat yang ada di depan itu bersaf-saf itu masuk ke dalam. Cuma demi nirita, tapi itu yang mempengaruhi supaya kita mudah tidur. Makanya benar sebenarnya itu Nabitta nasuroki meringankan, memendekkan khutbah supaya jamaah tidak tersiksa. Paponcoki katobbae, nappa malampei sempajangnge. Jadi biasa ubaca katobbana Nabitta, degaga dapi 7 menne. Degaga. Jadi kalau kita buka, bisa kita lacak itu. Karena itu kan ada sekarang. Bisa kita buka semua. Iya ko tabaca iya tu katobbana Nabitta lettu cappu, paling panjang itu 6,5 menit. Iyanaro katobbana Nabitta paling malampe. Engka lalo katobbana Nabitta, 4 mi menne. Iya nengka pakkatobba 4 mi menne, namatinro mopi tau patinro tongeng iya tu. Iya. Makanya lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Tapi maderriki idi makkada aga tona ji pallebbakko, 4 mi menne. Aga naipau? Ya kan begitu. Sebenarnya khutbah itu memang hakikatnya bukan pada nasihatnya yang paling pokok, tapi pada ibadahnya. Jadi nomor 2 mi itu nasihat yang paling pokok di situ pesan takwanya. Jadi, iya ko to mabbicara pokok, ko to makkeda kegae pokok. Okko tu, nasaba fungsi sholat Jumat itu luar biasa, Pak. Jadi, maderri ka tia makkeda, engka toji aga-aga. Pada ko makkeda Nabitta, iya tu sempajang Jumae, passelle hajjinna tau kasiasie. Magani kira-kira. Makkeda passelle hajjinna tau kasiasie to. Jadi, iyaro tau sogie kan rogi ni. Apa ciceng mi lao hajji paling sitaung. Kocco salama toi bettuanna. Iya ko anteriwi 5 taung, 10 taung, apalagi ko Sidrap. Siaga ni makkokko apa ko, 30 taung. 30 taung lebbi nappa wedding menre. Ko tau sogi, iya ko tau kasiasi manyameng. Iya na Juma lolong siapala haji. Jadi mestinna millau doangngi na to kasiasi. Ko to mabbicara pahala. Kega meta lellung. Appalagga, tapi mega to tu tau kasiasi maborro. Tega sa tau kasiasi de nalo majjuma. Aega. Iya, tidak tinasa gurutta tau kasiasi maborro lo injo na lena to na cappu okko lino de to na gaga na soroseng. Tau kunru ladda to iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi, makkeda idi tau kasiasie, nasaba engkai taroangengngi ibadah sholat Jumatnya adalah pengganti haji. Tapi de nalolongengngi tau sogi ero, tau kasiasie. Iya ko to melo millau doang, illau doanni tancaji tau kasiasi. Iya, yang kedua tau kasiasi, engka to tu kanjana. Magai? De namettai paressa. Ale gurutta, iya ko sulara puru mi mappunnai na sandu-handu, nappai mangolo, nakkeda malaika, "Terruno tama dessa kadagi tanaiya ku iko." Iya, iya kan? De na mega pakkutanana. Iya ko mega ladde waramparang, la haula wala quwata illa billah. Mega ladde jabatan Muhammad. Iya. Iya, yakkatenni manenni jabatangnge. Iya la toni ketua, iya la toni penasehat, jemmu manengngi matu. Iya. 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 Ada engka dua tellu tau panrita, besok tanai, Pak. Memang ndak mau mengambil jabatan itu. Tapi engka to tau panrita mengambil jabatan. Makkeda magai nasedde. Iya ko tau masalah makkatenni itu masolang. Pada Imam Tasyafi, wettunna magguru okko alena pangulutta Imam Malik. Maddiskusi siba Imam Malik. Jaji ri Imam Malik kan to sogi. Iya. Jadi makkeda engka to tu Sofyan As-Sauri, wettunna lao Imam Tasyafi okko romite, manengka je tau mabbila dui okko yase'na mejangnge. Ulama iya he. Tau panrita loppo ku yase'na mejangnge nabila duina. Nappa nala ulawenna najeje okko yase'na mejangnge, okko ruang tamue. Iya kapang ku idi mite makkeda tau panrita moga je. Iya. Manengka je tau mabbila dui pada tau malasae. Itu kan. Iya tu biasa te ko mabbila dui okko laleng kamara'na iya kalena. Engka tamu nokki yolona tamunna. Ketika diprotes aga naseng. Iya waramparangnge ko tau madeceng makkatenniwi, mabbarakka itu. Tapi iyako tau masalah makkatenniwi, masalah itu. Kan makkiro, Pak. Iya. Iyanatu ampai Syekh Yusuf Qaradawi, napalaba itarima sumbanganna paboto. Nakkeda nengka paboto massumbang alai, tarimai. Tapi passalai aja ni passiddi okko sumbangangnge patama maneng. Oki okoro makkeda sumbanganna pabotoe. Itu. Aga makkeda kega, iyana de mualai, napakei boto, nappa ditambah dosana. Nellianni anu masala, tattamba si dosana, nelliangngi minumang keras, nainungi, natannia cadiddinna minung, molli topa tau, tattamba si dosana, botoi, na dega tau boto ko cadiddinna, pasti molli tau, jadi pede mega dosana. Niga nassabari, apa iko de mualai dina, jadi alai dina supaya de nabotorangngi. Maka dikira-kira, oh, makkiro kega naipake, engka tu pake iyaro, tapi makkeda, aja mupatama ko masigi e, iya ko mabbangu WC ko, tini lokoro. Battai, koniro, cocok ni tu. Pak, ko niana tu mubangun, palla, tini lokoro. Manara, kono rumbawa. Jangan masukkan ke dalam masjid. Jadi, maddupa-rupa, tapi pendapat ulama mi ya, pikkina iya he. Ena tu ampai pada iya jama-jamatta mammaulu e. Engka tu tau de nammaulu, tapi de toga tau bulo, Ustaz, di. Iya, toga mammaulu maneng mo tau bulo e, di. Mammaulu maneng ya mammaulu e. Paki ya. Iya ko engka tau de nammaulu, aja tapasalai. Cocok tu, cocok. Apa iya tu dasar napake makkeda iya mauli ewe perbuatan bid'ah. Aja tapasalai bid'ah. Jadi iya ko laui mammaulu tu tau tama ranaka itu. De na cocok. Jadi iya nengka tau de nammaulu nayakini makkeda maulid ini adalah bid'ah dan semua bid'ah itu kesesatan dan orang yang sesat pasti masuk neraka. Aja lalo to lilau mammaulu. Apa tama itu ranaka ko lai mammaulu? Iya. Taboda bani makkeda mammaulu ki, ko makkeda de, tama ranaka tau mammaulu, aja na tolli. Iya tosi tu tau laoe mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Jadi iya tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya. Apa makkeda iya tu tau mappuji lao ri nabitta, tau sibawa na nabitta iya tu matu pasuru munri. Iya ko meloki sibawa tapoji nabitta. Iya salah satu bukti kecintaan kita, to mammaulu. To mario nadapi wettu jajengenna nabitta. Anakta lagi ko jaji marioki ga? Meka tanaiki, Bu, ya ko engka anakta jaji atau appota jaji marioki ga? Padahal belum tentu to dessa kada madeceng moga ro matu. De toga nancaji parema. Padahal ko engka anakta na depa na manessa ya anakta maka jaji mancaji ustaz ga matu, mancaji to madeceng moga, iyena najaji liwa riona. Apalagi ko nene najaji appona, woh, liwa riona. Padahal depa nisseng kada appona makanja moga matu sipa'na. Iya lagi appoe we jaji de nisseng maga sipa'na makanja moga. Na to mario, apalagi nabitta manessa tau madeceng, alena malengi syafaat mata na to mario. Iya. Jadi iya tu tau mammaulu, tau melo tama suruga. Iya tu tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka. Iya. Enro di siruntu kira-kira. Iya. Jadi aja, iyanatu ya ampai Ustaz, saya beberapa kali ini akhir-akhir ini memberikan penyampaian karena sudah ada yang saya dengarkan. Makkeda iya ko acara mauli okko masigi e takkibua makkoe, alliski sumbangan. Jangan pakai uang masjid lah. Sebab iya tu tau massumbang okko masigi engka tau de nammaulu. Iyanaro maderri mapparotes makkeda napake dina masigi mammaulu, na de apa nasapaka. Nasengngi sumbanganna ipake mammaulu. Jadi iya ko iya, ko engka acara mauli takkibu aja natapake di masigi. Engka paseng pole tau panrita dan saya pegang itu. "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka namo siddimi dirham, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari engkana terlaksana peringatan maulid atau dibacanya sejarah Nabi. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai? Khairul mal, sebaik-baik harta adalah yang dimanfaatkan untuk hal yang baik. Iyanatu ampai tomatoatta riolo ko mabbacai Pu Imang nolli. Pu Imang, Pu Katte, mabbaca doang, olli Pu Imang. Magai? Netu Pu Imang pasti passempajang, engka ga imang de nassempajang? Degaga. Iya, jadi tetap massempajang, Pu Katte tetap massempajang. Makanya ko mabbacai, nolli Pu Imang mabbaca, nasaba manessa massempajang. Iya ko tania Pu Imang nita kada niga tau okko tu makanja agamana ko tu kampung, iya tu molli. Nasaba maga, iya ko de nitarima doanna, engka mopa nalolongeng, aga, passidekkana lokko tau madecengnge. Apa iya ko imang de namungkin main judi slot. Iya. Engka ga imang majjudi slot? Degaga. Itu. Iya. Manessa he. Jadi, ita gare batena tau matoatta riolo maddekengnge. Ko engka gaga mupigau syukuran, nomoro siddi, Pu Imang molli atau orang-orang soleh. Yang kedua, panrei, nasaba 40 essona, 40 wenninna tu napacappu ko wattanna. Salama tuli lao massempajang, engka barakka mulolongeng. Yang kedua, alengngi passidekka. Deka mani tarima doanna, passidekkai pamatu. Nalliangngi songko napake lao massempajang, nalliangngi sandala atau napanreangngi keluargana. Yang kedua, ko de nitarima passidekkae, de to nalettu anrewe, paddoangenna de to nitarima, engka mopa naharapkan aga. Paling tidak rumahku sudah pernah diduduki orang soleh. Itu kuncinya. Jadi de to je tu. Jadi iyaro tau panrita riolo macca. De napaleppe makkeda iya ko leppe iya, engka mopa iya, ko leppe iya, engka mopa iya. Kan makkiro. Jajina tu ampai Pu Imang yolli, engka pasenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu. Saya tadi saya bersama gurutta Profesor Doktor Muhammad Ali Soleh yang dari Unhas, dia alumni DDI. Saya lama bicara dengan beliau tentang gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur karena engka dua tellu barakka napole gurutta saya dapat tadi itu di pondok. Dia ajarkan beberapa doa, kemudian sejarah-sejarah gurutta. Itu yang saya syukuri. Tapi engka aga-aga pesenna gurutta iya, makkedai, "Pakkesipai asemmu." Wah, ini ndak mudah ini. Pakkesipai asemmu. Bettuangenna iya ko anak sikola ko, agguru ko. Makkesipa'ni tu asemmu. Pa iya ko engka passikola de nagguru, tania passikola iya tu. Iya ko imang ko, akkapala ko, kapala korang ko, agguru ko. Aja masalah ponco, antu lo makkandang ko bola rondangnge. Ko imang, de, ko imang he. Jadi pakkesipai sipa ero. Iya ko ustaz ko, assipa ustaz ko, pakkesipai. Aja minung tettong, aja kaleleangngi. Iya. Iya ko polisi mengamankan, aja tosi nalena melo iamankan. Iya. Mako to Pak Camat ro. Jadi, iyana penting usampaikan, pengurus NU ki tuonna tu purani ilanti, makie. Kita masuk di Jam'iyah Nahdlatul Ulama An-Nahdiyah. Iya penting jolo cedde usampaikan pengurus baru na ilanti. Iya tu NU, Pak Bu, de'na pada organisasi lainnya, tapi sama-sama organisasi. Magi iya na teguh saya punya pendirian itu di NU. Dua tellu tau tanaika makkeda magi tatama NU, Ustaz. Makkedaka, makurang-kurang organisasi uruntu, namo de nalao mappangajian illau doangeng to. NU mi. Jadi, iya tatamana NU, namo de talao mappangajian ko engka acara illau doangeng tokki. Apa ibacani ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Al-Fatihah. Engkana talolongeng. Jadi di NU itu bertawassul. Iyanatu ampai ko NU pengajian, de na mega jamaahna. Apa makkeda namo de tollo illau doangeng tokki. Itu kan begitu. Gitu. Dan ini penting saya sampaikan. De wakkeda aja talao ko engka pengajian. Nasaba engka barakka tu. Tapi ko to tama okko NU, iya nengka mo asengnge na okko tu bertarika di Nahdlatul Ulama ini, insya Allah tamani ko tamani jamaah. Iya ko illau doangenni tu jamaahna NU maccioni. Jaji namokkoki laleng kuburu ko matei, na illau doangeng jamaahna NU, engkani okko tilaleng. Kenroki melo mala paddoangeng gratis. Kan makkiro. Makanya saling mendoakan. Iya. Jadi saya sebenarnya di NU ini, Pak, musibah. Musibah tuh nasaba diangkat ketua dengan agak berat. Makanya saya karena nama kampanye lebih awal. Saya mengatakan di NU itu tidak kehabisan figur, banyak. Insya Allah. Banyak orang-orang yang bisa menakhodai. Tapi saya tetap menjadi mengurusi NU. Jadi upasengi, ya ko pajaki mancaji pengurusu, tetap taurusu NU. Nasaba yang didoakan oleh Kiai Hasyim Asy'ari bukan pengurus, tapi yang mengurusi. Jadi makkeda itu Hasyim Asy'ari, siapa yang mengurusi NU, maka saya doakan dia husnul khatimah dan anak-anaknya itu menjadi baik. Jadi upasengi, iya ko aja takkeda ide to tamai di pengurus, namo de, yang penting taurusu NU. Itu bettuangenna Pu Imangnge, utaja-tajami na asenna Pak Desa, de gaga tama asenna Pak Desa. Iya. Pak Desa ini NU tulen, Ustaz. Iya. Jadi upasengi, bagi yang pengurus onna, tajagaiwi, saling menyapa, ko to siruntu, Pak de tu wisseng maneng, iya. Itu wisseng maneng, iya, makkeda kega, iya tu natennia di makkeda, pengurus NU ko kaya Ustaz. Iya ko de ta, anu itu kadang saya tidak kenal. Tapi ko pancarijang insya Allah. Apalagi kalau Timoreng, insya Allah, semua betul. Ya, miko tamani Rappeng, meraji-raji ni ukenal siapa ini, kecuali yang memang aktif di beberapa dia. Termasuk gurutta juga, ternyata ke gurutta Ustaz Sahidin, iya. Beliau guru saya. Saya ujian itu di YMPI bermalam di rumahnya. Itu hampir 10 hari kayaknya. Pokok kak bolana kasi, dia yang bonceng saya bolak-balik itu dia. Di pondok juga dia yang. Jadi itu saya bersyukur sekali. Gurutta Ustaz saja Sri Kasman LC, guru bahasa Arab saya, si bawa, di Alur, di sana, di Nurul Azhar. Jadi saya bersyukur itu karena doanya para ulama, guru-guru kita. Itu luar biasa. Saya tidak pernah melupakan itu. Jadi makkeda nak keliling ceramah itu sebenarnya juga musibah. Yang nampak di permukaan kita ini tidak banyak ilmu. Mega mopi, malisa mopi tu gurutta, Kali Sidenreng gurutta aga. Kita ini hanya mengikuti sebagian kecil saja. Makanya saya itu kadang takut. Keliling-keliling ceramah tuli millau barakka, mappoto-mappoto. Maka berubah barakka, mancaji poto. Itu jadi masalah juga itu. Iya, tapi upasengi, saya wasiatkan ini. Ini sudah jam 10. Saya wasiatkan lima hal. Tengngerangngi lima ewe. Aja lalo tasalaiwi. Iya ko de tulle jama manengngi tapi te matu engka khusus. Nomoro siddi upasengi, upasengi. Aja lalo nakurang 1000 salawa lalenna siesso. 24 jam. Aja nakurang 1000. Talai salawa kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya ko de tullei, talai yawana, 100, aja nakurang. Nasaba iya salawa'e padai laona listrik tarapo. Iya ko makanja'i salawa'ta itu energi. Iya. Jaji de tu nanu utamanya yang usia-usia lanjut, iya nadapi 60-na taung umuru'ta tapegai salawa'ta. Pegaiwi. Karena itu menjadi energi. Apa iya tu sikkiri'e energi. Iya ko makanjai sikkiri'na ta itu dikuatkan. Apa maderrika iya apa takkajenna. Makkeda iya mettona dennia sikkiri ewangi manrasaki. Saya biasa ceramah itu 9 hari, empat kali dalam satu hari itu non-stop. Mappasiterru-terru. Kemarin di Tanah Bumbu itu mappasiterru-terru sampai ke Martapura. Iya ko normalnya, makkedaka ai laba ni. Karena saya sudah 28 hari keliling belum istirahat. Tapi maderri ka makkeda, barakka'na mani sikkiri iya mewaiki. Nasaba ketika kita sudah ada juga ilmu saya dapat itu dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah, biasa napasang. Karena ketika dia dulu itu di belakang, lo biasa mattaneng kaluku. Utanaiwi makkedaka, "Idi gurutta, Pak Kiai. De mana nengka uruntuki istirahat. Pole ki okoro mabbela. Lo siki okoro mabbela. Macenne siki lokore. Lo ki siki ceddangi. Rewa siki loko. De mana nengka. Kega wettuna istirahat ki. Mappaguru ki. Aga ibaca gurutta na de na to matekko." Aga nasa gurutta? Depa nasiaga iye. Maladde pakko ko ka Mekkah. Maderri antara telo masyara depa to rewa kasi makkeda iya simatu. Maderri akkasiaga mallau lisu, depa nasiaga mega na istirahat ko makkuye. Saya tanya gurutta, aga ibaca-baca Pak Kiai na de na to matekko ladde. Aga pappasenna gurutta? Kalimat la ilaha illallah. Akkasiratu. Ibaca akkasiratu, tapi yang ke-100 itu igettengi nappasa'e. Kemudian kita menutup mata, kemudian istirahat. Iya ko matinroki pe 10 menne, matinroki 5 menne, iya ko purai oto ni, beraktivitas. Itu insya Allah maringang alelewe. Upake iya apa, Bu? Maderri de useddingi iya pesawat e luttu. Ko mappesawa ka. Biasa to de useddingi teppa. Nateddu mana pramugari, cappu di toko pesawat, nappa ka iteddu. Karena makurang panumpang, liu ka okko gari satu baris itu onri liu. Nappa wakkaluang itu sebbele, nappa ka matinro. Onro takkokoro, de useddingi teppa pesawat. Iteddu mana ko pramugari, makkeda, "Sudah sampai Makassar, Pak, sudah turun semua orang," nappa ka lupa no. Itu. Bagi, ternyata zikir itu luar biasa, Pak. Itu zikir la ilaha illallah. Dan itu yang saya pakai pesanna gurutta. Dan saya dapat dari salah satu ulama di Banjar, itu salawat. Makkeda iya tu salawat energi paling besar. Jadi iyaro salawat e makanja ko sipasiaccoreng itu nappasa tamae. Itu mencas. Jadi pakai ini sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Akkasiaga, iya ko tulle 1000, 17 menne itu na 1000. 17 menne, iya ko tudangi massalawa tabaca sallallahu ala Muhammad. 1000, 17 menne, selesai ni. Iya ko malessiki, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. 11 menne. Iya, mettamui ko to ma HP, ma TikTok, tuli soro-soro, makkoca selesai. Maketta. Kalau kita salawat itu, apalagi kalau bawa mobil, ma kendaraangi, cuman, engka pasenna Guru Sekumpul Martapura. Makkeda iya ko umuru malolo, pegaiwi istighfarmu, kurangi salawat. Tapi kalau umur sudah tua, 50 ke atas, perbanyak salawat, kurangi istighfar. Magai, iya istighfar e pabbukka dalle. Iya salawat e barakka. Jadi iya ko to macoana, barakka'na keturunangnge sappa, barakka'na tutungengnge, barakka'na waramparangnge, barakka'nya keturunan kita. Berkah. Itu barakka. Tapi iya ko maloloki, pabbukka dalle. Makanya iya di anak darae, kaloloe, istighfar tapi kai. Itu pembuka pintu rezeki. Tetap bersalawat. Misalnya, 1000 istighfarta, 700 salawat. Makkoro, eja to sitakkana jamanna to massalawa istighfar manna, de. De, usahakangi namaega istighfar ko to malolo. Iya ko tau macoa, pegaiwi salawa, sedikit agak kurang istighfarna. Pesanna Guru Sekumpul. Alasannya itu. Iya. Kemudian, ini yang pertama ini. Yang kedua, istighfar. To, salawa onna. Yang kedua, istighfar. Aja lalo na de tabaca istighfar. Utamanya ko to me matinro. Engka lalo tu saya dapat itu di buku tarekat. Makki. Tellu, e Puang. Pau ero, e Puang. Taleggareng manengnga sininna lasanna atikku dan dosa yang ada di dalam hatiku. Yang kedua, e Puang, taleggareng manengnga sininna lasa engka ko ri watakkaleku. Ko to me matinro. Yang ketiga, e Puang, tapaccingiwi sininna atas salahku dan saya maafkan semua orang yang ada kesalahannya sama saya. Waddampengi sininna tau engkae tassala lokko ria. Kemudian penutupnya aga takkedaki, e Puang, tapabbarakkakengnga atuo-tuongeng linoku. Nappaki matinro. Tau mapaccinna iyatu. Iyami ko meki malai pasenna Abu Bakar, makkeda, "Jangan ada sangkutanku dan sangkutannya orang ke saya sebelum saya meninggal." Dena magampangi. Jadi, nappaggurungeng tau matoa riolo, makkeda, "Iya kongka gaga, kongka pabbale okkoe, kamma tau ka kollanna, iya kongka kollatta nameki lappessa bale, taniaka memang. Iya ulappessangngewe, iya ko engka tau malai pura uhallalakeng." Ha? Tullemo? Makkeda iya gagae, mudah-mudahan nengka wedding makkeguna lokko ria, makkeguna lokko ri wija-wijakku nennia keluargaku. Wedding to mammagi-magi na wedding makkeguna lao padakku rupa tau. Tapi iya kongka male iya gagae ulappessangnge Puangnge pura uhallalakenni. Magai, makkedai gurutta, iya ko de muhallalakengngi, iya matu ko suri monri mappasilolongekko. Olo tamano suruga, mesti mutajengngi jolo mappasilolongekko. Alena tona male gagamu, iko tona tana halangi tama suruga. Iyopo ko mura muhallalakengngi, Puang Allah Ta'ala pasiurusu, makkeda iya mena halai yolo, Puang Allah Ta'ala idi murusui. Purani tu hallalaka wettunna ulappessang. Dena magampang ero bali. Nalai te motoro e makkeda pura metoni ro hallalakang. Iya, iya. Di sini ada sahabat saya sekaligus keluarga, Rama Muin. Beliau tadi yang ketua NU Pancarijang ya. Iya, ketua tanfiziah. Saya sama-sama di pesantren. Cuma dia senior, dua tingkat di atas saya. Dia tingkat pertama, saya tingkat ketiga. Biasa ro narampe gurutta, Kiai Haji Fathuddin almarhum. Wettunna ninnau tauwe masina wae ko pondok. Pernah pesantren itu dicuri mesin airnya, mesin bor, mesin ko bungi. Ninnau tauwe. Biasa tane gurutta makkeda, "De gaje ro gaga baca-baca, weddingngi baca, Pak Kiai, na de ninnaui te gaga, palla-palla." Aga nasa gurutta, "Angkasa. Angkasa wedding baca, na de nale te gaga, tapi ajana. Iya toro lete dalle." Orang yang mengucapkan kalimat itu tidak mudah. Karena dia tidak pernah menganggap harta itu adalah miliknya. Makkeda polokko Puang Allah Ta'ala, rewa lokko Puang Allah Ta'ala. Semua yang ada saya sudah halalkan. Oh, itu berat, Pak. Ninnaui te sandala itu makkeda, "Wah, dalle na toaro." Iya, purani uhallalakeng. Jadi ero Abu Bakar ero napau, aja gaga sangkutakku, aja to gaga sangkutanna tellokko ria, umate. Apa iya kongka sangkutanna tellokko ria, nahalangi matokka tama suruga. Iya ko iya punna sangkutang, makkamajaka. Iya ko tauwe punna sangkutang, utajangi untuk iwaja. Jadi pada-pada mui tertahan to, lebih mui halalakangi. Makanya disebut, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu. Ko nulle te molai, tapi marejjing iyaro. Iya ko de tulle molai iyaro, engka mariawa cedde. Aga, tapalappari bawanni atitta, taddampengeng maneng iya tassalanna padatta rupa tau. Insya Allah. Jangan menaruh dendam. Iya. Yang ketiga, agapi, passidekka. Usahakan inengka, apa iya tu tau mabessa makanja, iya tau mabessa tu makanja. De napaja rampe. Tapi iya tu tau masekke, najani te bati. Namo mate sigari gitu isinna tauwe. Iya. Apa tolo masyarakat kuburu nairita senna makkeda yanu, tau pasekke na biasa bettunna. Oke. Tapi ako tau mabessa ko nappai baca, "Weh, yanu, weh, tau pakasi bessana wettunna tuo ye." Tuli rampe madeceng. Jaji de tu gaga tau mabessa, Pak, de ni rampe madeceng. Iya tu tau sekke de ga, Pak, namo tau sekke cacca toi. Kada tu tau sekke, sekke pa yanu pada liwe pia sekke, nalena. Itu. Jadi makkiro kuncinna, abessaki, abessaki, alomoki loko padatta rupa tau. Jangan, sidekkaki. Saya kemarin sama Pak Aksa Mahmud 3 hari. Saya katakan, madeceng memang iya, Pak Haji. Sogi memang tau. Apa sininna masigi e nonroi leppa massempajang, nasidekkai maneng imangnge. Siduppai tau masserring-serring e, naleddui sida, de manangka iyaro, de nangka runtu iyaro. Makkedaka, "Cia toji cappu di okko kantorna Pak Haji." Nagatta ga pura, sidagatta sia kora siwalie. Memang orang ini sedekahnya luar biasa. Iya. Jadi makkedaka, iya tu tau magala e massidekka, de tu nangka nakasiasi. Iya, tasappami ko bulo, kaga tau mabessa kasiasi. Iya mo tu kasiasi tau makai kaddi. Iya tu tala dasar. Degaga, agguruki macenne, engkaga tau mabessa kasi-asi degaga. Nappani tu tau mabessa e, Pak, tuli manyameng-nyameng kininnawa rita pakkalinonna. Iya. De nakkeda masussa. Iya tu tau masekke, degaga. Nappa ita sigariggi nisi. Itu. Iya. Kemudian yang keempat, yang kelima atau keempat? Nomor empat. Iya, pokok toi. Usahakanni kita menziarahi para ulama. Ko mateki burukna. Nasaba engka tu tau tama suruga syafaat ulama, syafaatna tau panrita. Banyak engka gurutta di anu ini. Kalau saya kan masih khutbah, belum pi ulama, masih khutbah. Yang ulama itu banyak, ada gurutta Profesor Doktor Fadli Wajdi, gurutta Rahim Arsyad itu di Parepare, berziarah ke situ. Ada gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Banyak, banyak ulama-ulama kita ini di Sulawesi Selatan. Kokkui Sengkang, maega to tu gurutta ko Sengkang. Bersilaturahmi, kemudian minta didoakan. Iya ko mateni, iya mi tau mate tu manyameng, apa manessani ulama. Irisseng makkeda manessa to panrita, pada gurutta Kali Sidenreng, manessa ulama karena dia wali, ulama sampai meninggal dia baik. Iya bangsanaku iya, Pak Bu, belum tentu. Aja kamma gimpe ka cappana atau lo pero ka to. Iya, pokokna ulama, lettu mate madeceng, manessani ulama iya tu. Pada gurutta Kali Pak Baja, lettu ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, ulama sampai meninggal. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wali sampai meninggal. Manessa, manessani jaming, de na mungkin tassala. Iyana tu ampai upodangi, ini penutup. Makkeda iyaro ko to mammaulu, mammeraja, ijama mana jama-jamangnge, mabbarasanjini, mabbaca doanni, ijama-jama mana jama-jamangnge, magai. Nasaba iyaro to panrita riolo, naiya je, iya mana je najamae. Namadeceng. Iya. Iya mana je jama-jamangnge, massiara kuburuni. Mabbarasanjini magani, mabbaca doang. Namadeceng maneng moje ro, mancaji wali ro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Engka kampong ulauwi ko Kendari, mammaulu, napakale, pole gurutta koe. Okki naseng kadera, engka naseng kaderaku, Ustaz. Depa nengka utolaiwi. Ka mage naseng okki tuda gurutta biasa. Iya na kadera, de nengka utolaiwi. Kaka we tana tu kadera. Naseng metta to kan, Ustaz. Magai. Nasaba ulama-ulama kita ini melakukan semua ini. Dan itu dia jadi wali. Masa salah iya jama-jamang? Ko makkedaki salah iya mammaulu, de na salah. Apa iyaro to jamaingngi mancaji wali. Kene salah, Pak, de na mungkin mancaji wali. Tacobani gare bali, iyaro tau de na maulu, engka ga mancaji wali? Ulamana. Nih, mappa-nappa ka makkeda kega meta curi, iya ga manessa atau iya de na manessa. Makkuamiro. Itu yang pai, Pak, maponco bicaraku. De na malampe kada pake dalele maga de, ita bawani ro ulama e jama tu jama-jamang kene nu masale tu de na mungkin mancaji wali. Nengka tu gurutta kemui na mammaulu, maccanne maccara mammaulu. Iya. Maga pale nancaji ulama, ulama sampai beliau wafat itu baik. Makkiro, jadi ero paseng ya, engka tu yaseng akkacioreng. Isappai, kepasanna gurutta Kali Sidenreng ko Andi Pira almarhum. Saya ketika sebelum meninggal Andi Pira itu khutbah di masjidnya, aga napodanga, "Eh Ustaz, pole ka okko Puang," aga napodanga Puang, gurutta Kali Sidenreng ro namasuk. "Pole ka okko Puang, najellokang Puang okko ka ro, tudang-tudang, najellokang ko ro wiring salo e naseng, Di Pira, engka ro naseng aju kau-kau e. Maraporo, iya ko muaccekkengi, depa muaccekkengi napolo, marapo iyaro aju kau-kau ero, tapi namo makkuami ro rapona ko engka mo muakkatenni." Aga maknana, ko engka mo toddo'mu, namo aju marapo bettuanganna. Iya nengka na tau panrita ko tu makkeda makkaciori, akkatenni massa nako tu aja tu likalele-lele. Pada iriangingnge, miriangingnge lawata, lari si lawata, engka si aliran baru, engka si okko tu, engka si ajaran baru, engka si okko tu, tau dega akkatenniangenna tau make tu, Pak. Tau maccenne-cenne. Iya, jadi usahakan nengka akkatenniangan. Itu, karena itu ada jalur wasilah namanya. Nah, saya kira iya upamolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Ya. Terakhir, malam tello. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.